launch ya MCP manifesto. Tamvamo ziwiri zitatu zimene a president achakwera, a president achipani cha MCP alankhula kuti zili mu budget yao, mu programu yao ya 5 years ngati angawine boma. Ndeno zina mwaizo tamvamo zoti akuti ana akangobadwa kumene akufunika apangire sogolo loti asazakhale amphawi, chifukwa choti akangobadwa mwana boma lizimpasa 500,000 nde anena kuti mpaka 18 years, kusenzera kuti 500,000 iziperekedwa chaka chilichonse mpaka 18 years. Nde funso nkumati kuti boma lili ndi ndalama zoti angakwanise kupereka kwa mwana wina aliyense amene angabadwe pa tsiku. Ngati pa tsiku statistics imaonesa kuti ku Malawi kumabadwa ana okwana 1,800 chakuti pa tsiku. Mwayone? Ndiye kuti boma pa tsiku lizononga ma 500,000 kwa ana okwana 1,800 chakuti. Ndiye kuti ana amene wawa akuti mpaka 18 years. Ndiye ngati chaka chilichonse zipereka amount imene yoyo, kusonyeza kuti tsiku lililonse figa imene yoyo iziperekedwa mpaka 30 days ngati mwezi iziperekedwa. Ndiye kuti ena aja amene akwanisa so chaka akuyenera so aziapasa. Ndiye kuti akangoti ngati ayambe mwezi for example awina September, nde kuyamba pa October 1 mwana wina aliyense apasidwe. Ndiye kuti figa iyi ikazakwananso chaka chosatira mwezi wa October izakhala double, chifukwa mwana wina uchi amene anampasa chaka chatha azikhala tuwamaliza chaka alandireso amount ina. Ndiye kuti anyowa ena amene abadwa siku limene lolo akupasidwaso ina. Ndi mabiliyoni angati amene boma litha kumapereka, chifukwa tikawerengesa papa ndi over 1 trillion pa chaka, kuti ngati angakwanise 365 days. Ndiyo ndi 1 trillion pa chaka yoti apereke kwa ana. Ndiye ngati akulowa chaka chenzake, kusenza kuti anawa akuyambiraso na akubweraso pa chaka cha namba 2 choti apaseso ma 500,000 ena. Ndiye ndi anyowani apapa ndiye kuti ana amenewa azikhala akulandira ka namba 2. Akazalowaso chaka chachitatu azikhala akulandira ka namba 3. Ndiye kuti ena ajaso akulandira ka namba 2. Choncho boma likekwanise opanda zimene zizi boma limakanika kuti litolere misonkho yokwanira kuti akhoza kuyendesera chuma. Limakanika malo mwake lamangongola kunja kuti budget itheke bwinobwino zofunika zina ma project ena ndi ena atheke. Ndiye pano akuonjezera programu iyi itheka kuti kunama kwa mtundu umenewo kwa MCP ko kulibeko wanzeru olomodzi kuti akhoza kutsusa kuti izizi musazikemo izi musazikambe. Onse basi ngokhala anthu opanda nzeru kuona kuti Amalawi akhoza kuwanamiza amene angafunire. Ndizona boza la mtundu wanji limene palibe aliko wino wake kuti angatopanga masamu nkuona kuti izi zosatheka. Sangayo chine maintain 500,000 kwa mwana for 18 years. Chimene mungaziwe ndi choti ambiri mwa ana amadya ndalama imeneyo pano pa chifukwa zinthu zodula. Pomatha pachaka amakhala 500,000 yo mwana wadya mwina kudusa. Ana ena so ndipo akudya mamiliyoni chifukwa cha zinthu zodula. Mwana
kulera mwana kumaoneka ngati nkokhweka, koma zochepa zimene mmapangira mwana kuti afike poti wamaliza chaka imakhala ndalama ndithu. Right? Nde moyo ngati amene ali mtown ndi moyo odula. Mwana akamafika 3 years amutumize ku school. Right? Azikalipira kumene kuja zofunika zendizi. Amene akuyamba ina standard 1 akuyamba maskulu odula ena amalipira 1 million kumene. Right? Ndenu munena za mwana azafika 18 years. Sizona tu boza ilili sizona. Tanamani zinthu zoti anthu sangakutulukireni koma osati izi zoti tikhozopanga masamu toka nkora nzosatheka. Cha number 2 anenamo za akuti maskulu wonse pomata 5 years azakhala ali ndi zimbuzi zofulasha. Kodi mumaziwa system ya madzi kulitu malo ambiri amene maskulu mulibe madzi amipopi. Kuli mizi ambiri even momwe munchisi momwe kuli mizi ambiri oti madzi amipopi kulibe komanso kuli maskulu kumeneko. Ndiye kuti muike system yoti muzichita madzi ofulasha inu mwembekeze kuononga mamiliyoni ambiri kuti mupangire system imeneyo sewage chani water pump madzi kuti muakumbe pamene pachapo. That system yonse kuti itheke madzi azikhala kaya angati chisime chapo mwepo komano nde muzifulashira ndi zina zero. Si system yoti mongaipanga ndi 10 million ndi ndama yambiri. Nde maskulu alipo mwina 2000 chakuti onsewo akufunika like kodi mawalengesedwe anje tengorekeza maskulu alipo 1500 nde mupange kuti skulu yonse muikepo system imeneyo. Ena mwina ali close ku water board nde muzifunika muzilipira suma bill tu mukwanisa ndi ndrama zoti mukawerenga mabilioni yake sizikugwira. Ndi budget yathu imene imaendera ku Malawi sizikugwira. Tanamani zinthu zina zoti anthu aziwe kuti muli ndi cholinga chothandiza dziko koma osati izizi mukupanga zomayika manifesto yomatenga Malawi ngati zisiru mbuli kuti sakuganiza. Bwezi mukubweresa manifesto yoti mukauza anthu azitha kuona kuti pali phindu apa. Mwachisanzo boma la Malawi limaoda mankhwala kunja, Panado, aspirin kumaoda kunja. Inu muli ndi ma scientist ambiri ma graduate ambiri kodi boma nzeru mulibe simungathe ku bweresa at least budget yoti mankhwala amene wazipangidwa ku Malawi. Mankhwala oyambilira ochizira malungo ochizira kandi achina Panado achina chani azifuwa wa acha bweza kupangidwa ku Malawi. Zimene zizikhala kuti muzipanga manufacture mankhwala okwanira kuchita supply kwa mtundu wonse muzipatala zonse. Chifukwa matenda ambiri amene anthu amadwala amakhala acommon. Mmaziwira kuti timachiza ndi izi timachiza ndi izi. Bwezi mutayambisa makampani opanga manufacture mankhwala amene ku Malawi osati kumakaoda kunja makhala ndi budget yodera mankhwala kunja. Bwezi mukumatuza kuti tufuna kuyamba siku lakuti tikuyambisa factory yoti ndi ma scientists azipanga chani azipanga production ya mankhwala amitundu yonse imene tikugwiritsa ntchito kusiyapo yovuta kwambiri imene sitingathe kupanga koma ngati akuti tiziyapanga manufacture konkono kuti tisamaonangeso ndalama kunja zogulira chani mankhwala. Anthu aziona kuti apa muli ndi cholinga chothandiza anthu koma osati kuanamiza kuti zopasa ma 500,000 kwa ananu paka zakwanisa zaka 18 achakwera. Yeah. Tanamanina please. Right? Thanks for watching Malawi.